Салам, хӀурматла гьалмагъуни. Наб дебали гӀяхӀбизур ишбархӀи иша нуша дарганти, дарган мез, литература, нушала тарих дигути. БегӀ гьалаб бурес дигулра хӀушаб баркалла, сенахӀенну ишбархӀи къиянси манзил саби лебил дунъяличиб, нушала улкализиб, Дагъистайзиб биалра, нушала белчӀудиличила, рухӀличила пикридикӀес гӀягӀнили саби. Диуб дургъбала манзилти, диуб къияндешлуми, гаши-дягӀ, амма нушала улкала халкьли, ил тяхӀярли дагъистанлантанира, даргантанира цайналра хъумартурти ахӀенри чула нешла мез. ИшбархӀи дила лекцияра багъишлабарибси саби хасти умас. Илди чила бурес гьалаб нуни хӀушаб бурисра се тема сабил ил. Иличив ну узусира, нуни балуси саби. Дахъал улкназира ваибси сайра, даргала шимазира. ГӀур буриса се сари хасти уми, илдала хасдешуначила, журабачила, ил тяхӀярли илди руркъниличила ва дахъал цархӀилти секӀултачила. Илис гьалаб наб бурес дигулра нушала Дагъиста пачалихъла университетличила. ХӀера, иша нушани чебиулра бакӀили леб учительти, гӀялимти, поэтуни, ученикуни. ИшбархӀи Дагъиста пачалихъла университет халатигъунти вузаназибад саби нушала Дагъистайзибра, илала дурабадра. Ишар 10 имцӀа факультет лер, гӀяхӀцад санигӀятуни кайсули саби. Илдазибад халатигъунтазибад ца саби ва илар чумал журала санигӀят кайсути сари. БурхӀели илаб леб урусла, журналистунала урусла ва Дагъиста отделениеби. ХӀябалра ила каберхес багьандан сен-сеналра гӀягӀнити секӀаличила буриса. ЦахӀнабси пачалихъла имтихӀян ЕГЭ бикӀули саби, илдира гӀягӀнити сари. ИмцӀали русский язык, урус мез, литература, нешла мезла биалли, кайсуси саби экзамен ишаб университетлизиб. Ил бедлугуси саби. Ил бируси саби тестирование тяхӀярли. Иличи хӀуша дигутас, ученикуни биалли, хӀурматла учительти ишаб нуни чебиулра. Дугьадизирая хӀушала ученикуначи. Касили диадалли, ил гӀяхӀ саби. Амма цархӀил секӀалра леб нушала гӀяхӀси. Эгер республикала нешла мезла ва литературала олимпиадачир бутӀакьяндеш дарили, цаибил мер яра призерти бетаурти ишаб бурцули саби университетла филологияла факультетла урусла Дагъиста отделениези. ХӀера, илдигъунти нушала леб, нешла мезла олимпиада бетерхур, илди чедибикибти нушани балулра. Амма ишгъуна секӀалра барес гӀягӀнили саби. Ил нушала олимпиада барибси саби даражаличил арагӀебли лебил Россияличи. Ил багьандан, хӀера, илди олимпиадала бутӀакьянчи бетаэс бирар студентунани. Илала дурабадра литературала олимпиада дураберкӀибси ахӀен, просвещениела министерство багьахъур. Лерилра илди мерличир олимпиадабачиб чедибикибти буйгӀути саби чедибикибтази ва бурцути саби илди хасти факультетунази, отделениебази. Илгъуна секӀалра. ХӀушани бурес дирудая, се леба хӀушала урусла Дагъиста отделениелизиб, филологияла факультетлизиб? Цаибилгъуна кӀел санигӀят касес вирули сай. Урус мезла ва литературала, дарган мезла ва литературала. Ил ца тяхӀярли узес вирар урус мезла санигӀят хӀясиблира ва нешла мезла санигӀят хӀясиблира. Дигалли узес вирар школализив, вузлизив, педколледжлизив, газетализив, радиолизив, телевидениелизив ва цархӀилти хӀянчурбачив. БекӀлиубсигъуна секӀал балуси, духуси, чеветаибси филолог виалли, ил чинав-дигара, мурт-дигара гӀягӀниркуси сай. Ил багьандан, хӀурматла дучӀанти, хӀуша нушани жидирулра Дагъиста пачалихъла университетлизи. Се леба ишаб? Цаибилгъуна гӀяхӀси багьуди. Ил чинабал хӀушаб гӀягӀниси. Ил багьуди биахъес багьандан нушала дигалли библиотекаби лер, дигалли гӀяхӀти гӀялимти леб, хӀушаб дурсри кадирхьути. Илала дурабадра ученикли вира сай дакӀуварес гӀяхӀла шай дигалли белчӀудилизив, Дигалли жамигӀятла гӀямрулизив, дигалли спортлизив, дигалли творчестволизив. Нушала дузули лер жура-журала кружокуни, гӀилмула кружок леб, литературала кружок леб. Нушала студентунас имкан леб назмурти кадахъахъес, поэтуни жибирулра, илдигъунти гьунибаъниби дирар нушала дахъал. Практикабира нушала диалектологияла, фольклорла, педагогический практикаби нушани имцӀали школабазир дурадуркӀулра. Сен-сенахӀенну илар сари нушала нешла мез. Илаб гьалли-марли нушала студентуни танишбирар учительтачил, машгьурти шила адамтачил, гӀяхӀил нешла мез далутачил. ХӀера, илкьяйда бузули саби нушала студентуни. Илала дурабадра цархӀил бетуцра. Нушала практика леб, се саби хӀябэсил курсличиб, редактирование ва шурбалтни. Ила нушани арбикути саби «Замана» газетализи, республикала газетализи. Илар илди танишбирар журналистуначил, илдала хӀянчиличил. ГӀяхӀтигъунти биалли, илаб кавлули саби, бузули саби. Бахъал леб илаб университетлизиб бучӀули калунти нушала студентуни илаб бузути. Нушала ишбархӀила ихтилатличи даимдес гьалаб бурес дигулра. Эгер хӀушала суал акӀалли, бархьес дирудая, илаб WhatsApp-ла хӀера номер леб, ила бархьая, нушани жавабти гес дирухӀе. Илкьяйдара хьарбаэс дирудая. ГӀур гьанна дехӀдирхьехӀе нушала бекӀлибиубси темаличила, гъайличила. ХӀера, нушачи гъамиубли сай университетла ректор Муртазали Хулатаевич Рабаданов. Салам алейкум. Илкьяйда Шабан ГӀябдулкьадирович Мазанаев, филологияла факультетла декан. ХӀера, илдира лехӀбилзули саби. ХӀера, ихди кӀелра адам чула нешла мез дебали дигути адамти сари, нешла мез гӀердурцули сари. ХӀуша бурес дигулра, цалра чинабалра нушала улкализиб агара цалра университет, цалра факультет кӀел стипендия касиб саби. ХӀера, гӀилмула советла хӀукму хӀясибли, урусла Дагъиста отделениези бучӀути студентунас нушала кӀел стипендия кадихьили сари. ХӀера, илра гӀяхӀси секӀал саби нушачи студентуни лябкьяни. Гьанна нушала лекцияла темаличила, хасти уми. Сен илгъуна касибси? СенахӀенну ил гьарил адамла чил бархбасунси саби. Чинаб-дигара, мурт-дигара виаб, у агарла адам вируси ахӀен. У бегӀтани вегӀла виштӀасилис бедлугуси бегӀлара цаибси ва бегӀлара халаси савгъат саби. Гьайгьайра, нуша чинабала таниш дирухӀели, бегӀлам адамлизи нушани илала у хьарбиулра. СенахӀенну улизир лер дахъал секӀал. Ил адамла, бегӀтала, миллатла хасдешуни, чинав хӀерирули, илди декӀардиресра вируси сай. Уми пайдаладирули сари дигалли дарган мезличи, дарган мез дурсрачи, дигалли литературала, историяла, географияла, илди руркъес гӀягӀниси саби, учительтани пикри бяхӀчиэс гӀягӀниси саби. Илди уми хасти руркъуси гӀилмура лебси саби. Илди терминти дузахъули сари нушала даргантала гӀялимталара, Дагъистара, лебилра Россиялара, илкьяйда арагӀебли цархӀилти улкназибра. Илдас хасти терминти лер, цархӀилти мезанас дакӀибти, масала, оним, ил хасси у саби. Хасти уми лерти сари нушала адамтала, ила кадурхули сари адамла у, фамилия, дудешла у, псевдоним ва чеу, илкьяйда тухумтала умира. Илдас бикӀули саби антропонимти. Илди руркъуси гӀилмулис бикӀар антропонимика. БурехӀелли лерти сари мер-мусала умира. Ила кадурхули сари шимала, шагьуртала, урхьнала, шарубала, дубуртала, гӀинзурбала, къадурбала, хӀябрала ва дахъал цархӀилти сари уми. Илдас бикӀули саби топонимти. Мер-мусала уми руркъуси гӀилмулис топонимика бикӀули саби. ХӀера, дебали илгъуна тамашала гӀилму саби нушала. БурехӀелли, ишбархӀи нушала умачила, даргантала умачила дебали тамашала анцӀбукь саби, секӀал саби. Сен ну ила вахӀагибсири? ХӀера, гьачам кайибхӀели нуни касира жуз, сунезирра нушала лебилра улкала, Россияла халкьанала уми лерти, лерилра миллатунала. Илар лерри урусла, украинала, башкиртала, татартала, къумукъла, лезгибала, кӀарахъантала, северла халкьла лерри чукчабала була. ХӀерикӀулра, илаб хӀебаргира цалра дарган у. Тамашаибра ну. Сен итцад бахъал адамти, дигалли мер-муса леб, дигалли адамтала лугӀи леб, дигалли яхӀ-ламуслизиб, белчӀудилизиб гӀелакабухъунти гьан сен агартала или. Ила белкӀи саби, цархӀилталайчи мешути сари или, булугуналайчили. Тамашаибра ну, сен нуша дегӀти уми агара или. Касили белкӀунра дила бегӀтала уми, дудеш Расулла, неш ПатӀимала. ВерхӀелра узи-рузила, 40-лра узбикь-рузбикьрала, 80 кьариган, гариган, кьайгьати лебталалра. Гьалли-малли нушала даргантала уми лерли сари. Илаб гӀур ну къаршикибхӀели, гӀилмуртала академиязи Москвализиб сен ишкьяйда барибси, даргантала уми хӀеделкӀунти иша бикӀухӀели, илдани буриб, нушала илгъуна санигӀят бузахъуси, илгъуна специалист агарли, ил багьандан илкьяйда барибси саби. ХӀера, наб ил дарган адам савливан цаибилгъуна децӀагиб, илгъуна нушала уми агара или бикӀута лебхӀели. КӀиибилгъуна дила халаси иштяхӀ акӀ. ХӀера, ну дила шилизибтала уми делкӀунра, юлдаш-тянишунала, барх бучӀутала, «Замана» газета, нуни цалра номер батурси гӀягӀнила лукӀаси. Илала гӀергъи нушала районтала газетабира хӀердираси. КасахӀелли «Шила гӀямру», «Эркиндешличи», «Хайдакьла зяхӀматчи», «Шаласи гьуникад», «Сагаси гьуникад». Цалра номер хӀебатули дучӀесра. Ахирра ахир нуни 10 дуцадхӀе узули илди уми цаладяхъира. Лебси саби Дагъистайзир кӀел словарь адамтала умала. Ца саби ил къумукълантала, ила нуни словарь хӀядурбирахӀели, 1500 у лерси словарь лебси сабри, хӀядурбарибси профессор ХӀяжи ГӀяхӀмадовли. Лебси саби гӀур филологла гӀилмуртала кандидат ГӀябдулмутӀалибов Нариманни хӀядурбарибси 4500-ла. ХӀера, ил 10-цад дусла хӀянчи барили гӀергъи, нушала адаиб даргантала 2000 у. ХӀера, ишгъуна жуз нуни дуракаибси саби, ишаб чебулли хӀябал, чебулли иш? ХӀера, ишгъуна, хӀера, ишаб. Словарь даргинских личных имён или. ХӀера, ишал 2000 у лер. 2006-ибил дусизиб дурабухъунсири. Амма тамашала секӀал. Илала гӀергъира нуни ил хӀянчи тӀашхӀеира. Гьайгьайра, хӀянчи даимбарира нушани студентуначилра. Иша бучӀути студентуначил барх бузар. Иша вакӀибси цалла студент гьанна чумал дус кахӀелун хьархӀебаили, чула шилизир сегъунти уми дузахъулил или. ХӀера, ил имцӀадируси. Гьанна бусягӀятра 1000-цад у имцӀадиубли сари. Нушала студентунас уми руркъахъес хасбарибси хасси кружокра леб, гӀилмула кружок. Илис бикӀуси саби ономатолог. ХӀера, илаб нушала каберхурси ил кружоклизи студентуни, магистрантуни ва аспирантуни. Ил кружокличиб студентунани чула шимазир лерти уми дурчу, словарь хӀядурбиру, иш словарьлизи агарти уми имцӀадирули сари. Ил словарьличила нушани удиван гӀурра бурехӀе ва нушала пикруми даим дирехӀе. У агарси адам цалра левси ахӀен. Илдала гӀядатуни лерти сари. Лебилра дунъяли халкьанала, миллатунала декӀар-декӀарти гӀядатуни лерти сари. ХӀера, индейцибала квакиют бикӀуси ца кьам лебси саби, илдала тамашала гӀядат лебси саби. Эгер хӀед се-биалра гӀягӀнибикили, дугьаизурли виадли цархӀил адамличи, илини хӀед гӀягӀниси секӀал лугули саби, амма иличиб хӀела у балтулри. Лебилра ил кьамла халкь ил адамличи дугьабилзути саби, у агарли. Ил чебла чарбарайчи. ХӀерагъуна тамашала саби. Нушала дагъистанланталара, дарганталара дебали тамашала гӀядатуни лерти саби. У гьанна чис дигалра, се дигалра бирхутира леб. ЦабехӀтани илкьяйда биркуси. Амма хасси гӀядат лебси сабри. ХӀера, иличила бурисра. Нушала машгьурси гӀялим, хӀябшиман, филолог, историяла гӀилмуртала доктор Расул МяхӀяммадовли сунела Дагъиста историялизибра иличила гьанбуршули саби. ВиштӀаси акӀубхӀели, узи-урши учибиркутири, гъамти учибиркутири, унруби учибиркутири. Лугутири мас. Ца кигьа лугусири, эгер рурси акӀаллири, кӀел кигьа лугутири, эгер урши акӀалли. Ил, дила пикри хӀясиблира, сенахӀенну ил уршилис сунела хъалибаргра абикьес гӀягӀнити сабрину, ил багьандан илис давла мас имцӀали биахъес или. Илала гӀергъи у бирхьуси декӀарирусири. Илини гъамиубли, балуй шайчи азан бучӀуси сабри. ХӀера, ил бусурман виахъес, виънила лишанти диахъес. Алгъай шайчи лехӀилчи биалли, у бурусири. Илис гӀергъи касили, муриси секӀал, чакар, чумиздаг, яра цархӀил секӀал кӀунтӀубачиб аркуси саби. ДурхӀяла гӀямру илдигъунти бизити диахъес или. ГӀядатуначила. У бирхьуси саби бегӀтани. ИмцӀали нушачи бузахъули калун саби хала бегӀтала дирхьути. Гьанна биалли дарсдирули сари. БегӀтани бирхьули саби чула миллатла хӀейалра, цархӀил миллатла адамла ура, ил машгьурси виалли, жагаси виалли, гӀяхӀси виалли, духуси виалли. Нушала тарихлизир анцӀбукьуни диуб, хӀера, нуни словарь хӀядурбирухӀелира касира, декӀар-декӀарти миллатунала уми къаршидиркуси. Сен? СенахӀенну дарганталара цархӀилти миллатунала тахӀялли бархбас имцӀабирули саби. ЦархӀилти миллатуначи леб. Сунечил варх учӀуси юлдашла, армиялизив калунси, дургъбализив калунси леб. Леб литературала произведениела игитунала уми дедлугутира. ХӀера, илдигъунти гӀядатуни нушала лерти сари даргантала. Ца ишгъуна секӀалра. У бирхьни ил дебали гӀяхӀси. Масала, нушала Мургукла шилизиб ишгъуна секӀал баянбарира. Ца рухъна хьунул адамли буриб: эгер вебкӀибси адамла у виштӀасилис бихьалли, хӀябрачирти гӀянжи кункдирути сари. Ит дунъялизи арякьунсили адамлисра кункдеш алкӀуси саби или. Амма ца ишгъуна секӀал, гьаннала бегӀти, хаслира жагьти, кункли хӀербикӀули саби у бирхьниличи. Пикридухъенгу хӀуша. Хаслира ишди жагьилти, гьанна иша нушачи лехӀихъути ученикунира леб. ХӀушала ил челябкьла саби. ХӀушала биштӀатира алкӀан. Амма пикридухъена илгъуна у бедес гьалли мягӀниси. СенахӀенну ил гӀямруличил архуси саби сунела лерил. Эгер у бирхьухӀели, ихтияр сасес гӀягӀнили саби, мицӀирсилизивадра хьарбаили, хӀела хала дудеш, хала неш, дудеш, узикьар-рузикьар виалли. Амма вебкӀибсила у бирхьули диадаллира, ил халкьлизибад нушала бузахъуси калунси гӀядат саби, аркьуси хӀябрачи балга-зугӀяла дирути сари, илачи пикриличил тиладибирули саби, ихтияр сайцуси саби у бихахъес, ила гӀергъи садакьара буртӀуси саби. ХӀера, илис гӀергъиси саби бикес асубируси ура. ГӀур цархӀил секӀалра. У бихьибхӀели, гӀядатла биубли, у бихьибсини, сунела бихьибсини, эгер дурхӀялис бихьили биалли, гьала пешкеш бирусири урчи, яра ханжал, яра рурси риалли, палтар, кьалти. Ишгъуна ца секӀалра лебси саби. Эгер виштӀасилис лебси хьунул адамли юртлизи гӀяхӀял хьурайуси виаллири, яра мякьла валикаллири, адам. ХӀера, илала тилади хӀясибли у бирхьуси саби. Нушала кулпетлизиб, хъалибарглизиб биуси анцӀбукьра бурисра. Жявти замунтазиб, ил 20-ибил даршдусла бехӀбихьудлизибри, илгъуна анцӀбукь биусири. Нушала хала дудеш Мусала БяхӀяммакьади, кьадили калунси сайри, Хайдакьлизивра, илкьяйда Агъулла, гьаннала Агъулла районна Кураг бикӀуси шилизи. ХӀера, илаб илала гӀяхӀти лебтири, илаб кьадили узусири. Ил сунела шилизи чарухъунхӀели, илала хьунул Зайнаб виштӀасиличил рурсири. Илини тиладибарибсири, Сапар ази бикӀусири илис. Эгер урши акӀалли, БяхӀяммакьади, дила у бихьай Сапар. Рахли рурси акӀалли, Дила нешла у бихай или Муъмина. ХӀера, илхӀели рурси акӀубсири, илис Муъмина бикибсири, ил дила дудешла рузира сарри. ХӀера, илдигъунти бархбасуни миллатуни ургарти лерти сари. Нуша гъайдикӀахӀели, нушала дарганталацун уми сари дикӀали ил балхӀебиркур. ХӀера, ил саби уржибдеш. Сен нуни иша бурула жагьтази? ХӀера, цала ца ургаб хӀурмат, хатир илцадра буиб саби. Дарган адамли агъулан адамла тилади хӀисаббарили кали саби. Ишгъуна ца секӀалра. У барсбирниличила. У барсбирути анцӀбукьунира лер. Илди дарсдирули сари, эгер виштӀаси зягӀипикили виалли. ЦархӀил у бедлугули саби. Нушала мисаллис дахъал анцӀбукьуни дирар у барсбарибти. Нушала университетлизибра биру студентуни. БелкӀи саби документанизи ца, цархӀил бузахъули саби. БегӀтани ил барсбирули саби. ХӀера, иличибли гьанбиркули сабри, гӀярех вайси изала, вайти секӀал биштӀасиличил аркьан или. ЦархӀил секӀалра, илдигъунти мяхӀкамбирути уми, урус мезлизи термин леб саби, илди уцахъути зягӀиптазибад или. Масалас, кахӀелли саби Хадижат ибси, гӀяраб мезлизибад бакӀибси, хӀера иш хъярхъли дурарухъунси нешла каналлизирад хӀеръили заманачи бикӀуси саби. Ил виштӀаси мяхӀкам варес дирхьути сари. ХӀера, къадагъабачилара уми дирхьнила. Ишгъуна ца секӀалра лебси саби. Нушани у бихьибхӀели ил, гӀур къантӀбирути лер. Масалас, МяхӀяммадлис Мага, Зиявдиннис Зява ва цархӀилти секӀал. Ил асубируси ахӀен бикӀар дарганти. Эгер у къантӀбиралли, адамла гӀямрура къантӀдирути сари ил. Ил асубируси ахӀен. Дила гӀямрулизир, хъалибарглизир кабикибси анцӀбукьра. Нунира урши акӀубхӀели, дила хала дудешла у бедибси сабри БяхӀяммакьади или. ГӀур хъулибтас цабехӀти бикӀулри БяхӀяммакьади. ГӀур дила дудешли, Расулли, ил гьачамалра тӀамахъбариуси ахӀен, кадатули хьунулра, нура, лебилра узби-рузбира буриб. Иш урсилис хӀушани бихьилра БяхӀяммакьади ибси у, БяхӀяммакьади декӀла. Эгер ил хӀейгули диадалли, хӀушаб дигуси бихьайли. ХӀера, илгъуна лебси саби халатала тӀалабра секӀалра. Амма ил у белкӀахъесра къиянбухъунсири. Илдигъунти анцӀбукьуни цархӀилталара диуб, диъниличила бурес. ХӀера, илала кӀирка уми хӀедирхахъути анцӀбукьунира лерри. Набзира бурибсири итхӀели, ил уршила у бихьибхӀели, яра БяхӀяммад биха бикӀули, яра Кьади. КӀел у дирхахъутира. Ягъари, хӀушала жан датарти. Нуни бихьибси дила хала дудешла у саби. Илис Мусала БяхӀяммакьади бикӀи, ил калахъес бандан бихьибси саби. ХӀелугули хӀед бикӀар, биштӀаси акӀнила кагъар хӀелуги. ХӀелугу биалли батирай или калахъун саби. Илис гӀергъи МяхӀячкъалази дугьабизурли ихтияр гибсири у. Сенан у бирхьухӀелира бегӀтала ихтияр леб саби. БегӀтас дигуси бедлугуси саби у. ЦархӀил секӀалра. Гьарил у бикес асубируси ахӀен бикӀар нушала гӀядатуни хӀясибли. Эгер гӀямруличи хӀясратси, жагьли вебкӀеси адамла бирхуси ахӀен. Амма анцӀбукьуни дирар, илала гъамтас, урузвас чула виштӀаси акӀубхӀели у бикес. Халатани ил маслигӀят хӀебиру. СенахӀенну сунела гӀямрура тяп илдигъунти дирар или. Илдигъунти къалабали гӀямру къябдердибти. Ил багьандан барсдеш биахъес бирар. Мисаллис бурехӀелли, нушала шилизибси илгъуна анцӀбукьра биуб. Чула левси цаси узи сайри, илис ХӀясан бикӀи. Ил бехӀемцӀизи викили гӀямрулизивад арахъун. Рузби бисули, бегӀтази бикӀулри, бирхье ХӀясан ибси у. Илас хӀебихьахъи. Илгъунара гьуни лебси саби. Ил уличи сегъуна-биалра ца бутӀа имцӀабарили, яра къантӀбарили бируси саби. ХӀера, илис ХӀясанбек или бикӀу. Масала, Каримулла бикӀусилис Карим бикӀусира. ГӀур у бирхьухӀели цархӀил секӀалра лебси. Жалти дирути сари. Мисаллис бурахӀелли, дудешлис дигули саби сунела дудешла у, нешлис дигули сари сунела дудешла у. Яра тухумтас дигули саби, яра цархӀилти. Жавла масъултира жявлил нушачил изутези, илкьяйда Дагъистайзи. Се бирусири? Касили, хӀяли, балули дургада ил хӀушани, мазала масла хӀяли, ила бухӀна чӀи кабатурли чирагъ бирусири. Урус мезли буралли свеча. Чум у лерли диалли, масала, илдас хӀябал, авал, шел дирхули диалли, илдигъунти чирагъуни дирути саби. ХӀябал чирагъ дарили, масала, гӀур ила дирхутири уми: МяхӀяммад, Ибрагьим, Кьурбан. Илла улкусири цӀа. БегӀла гӀергъи бишунси ил биалли, илгъуна у бирхусири. Масала, МяхӀяммад биалли, МяхӀяммад бус, Ибрагьим биалли, Ибрагьим. ЦархӀил секӀалра. Яра илгъуна у бирхусири нушала МухӀяммад Идбагла. Эгер хъулив дудеш валхӀейкили виалли, гьалаб бузес бахъхӀи мераначи арбашутири нушала даргантира, илкьяйда дагъистанлантира. Гьанна тахӀели телефонти зянкъ-дакьсаг бирхӀебирусири. Яра дудешли кьалил-кьяд балхӀебали сунела уршил, рурсил акӀалли, эгер урши акӀаллири, МяхӀяммад или бирхуси сабри. ХӀера, илдигъунти анцӀбукьуни дирути сари. ЦархӀил секӀалра. ГӀур илгъуна жала суал акӀуллири, адамтани царка у биаллири, ил цахӀнабяхъили учибяхъ дев бирусири. Ишгъуна анцӀбукь биубсири. Хьунулла дудешлис бикӀулри МяхӀяммад, мурулла дудешлис бикӀулри Имин. ВягӀдала кабиули мурулла хьунулра бирхули саби МяхӀяммад Имин ибси у. Гьанна ихди нушала гӀядатуначила, илдачила бурира, гьанна имцӀали мезличи гъамси саби, нушала умачила сари. Сегъунти сари даргантала уми? Илдачила нушани ихтилат бирехӀе. Чула акӀни хӀясибли илди нушани чумал кьукьяличи дутӀес дирехӀе. Илди лер аслу-минала, ил тахӀялли цархӀилти мезаназира арсибти: гӀярабла, персанала, туркла ва урусла. Дебали чула лугӀи хӀясибли нушала умазир дахъал лер гӀярабла. Дебали камкадикӀули сари нушала аслу-минала. Ил сен бетарули? СенахӀенну ишбархӀира бегӀтани дирхулси цархӀилти миллатунала. Дебали тамашала саби аслу-минала, амма нушала илдигъунти лер. БурахӀелли, гьарил дурхӀялис, рурсилис дигахъуси неш-дудеш. Илдачи илкьяйдара дугьабизуртири: аба, ада, неш, дудеш. Ил калахъес или цабехӀ даргантани илди дирхули сари. Нушала даргантала умази къаршидиркур ишдигъунти аслу-минала уми: аба, ада. ГӀур лебси саби, хӀера, Хулатта ибси хала дудеш. ХӀера, нушала МуртазагӀли Хулаттаевич дикӀулра. ХӀера, хӀечи нушала ихтилат бетаурхӀели бурибсири, хала бархӀи акӀубхӀели бирхуси саби ил илгъуна. ХӀера, илра тамашала гӀилмулизи белкӀунси илгъуна анцӀбукь саби. Илра нушала бузахъуси, хъумкартуси гӀядат саби. Халал атта, халаси дудеш ибси саби. ГӀур лебси саби Жага ибси, Сергокъала районнизи Жага, Жагаси ибси, сен дебали тамашала у саби. Уршилис бикибси леб у Дубура. ХӀера, нушачи ша жагали лехӀряхъили сари Тамара Ибрагьимовна МяхӀяммадова. ХӀергъулди адал дуреса, нуни хӀера ихтигъунти уми сари, Дубура, Гара. Или хӀера иша ракӀили сари, иша лехӀихъа жагали лехӀрилхъули сари. ГӀур КӀишала шилизиб дебали тамашала у леб. Сунела биштӀати акӀубхӀели, цархӀилтала агарси у бикес алавухъус. Ит дишти дурс разиркули ахӀен. Ахир-дахир бикили саби Цаиб. Цаиб ибси первый, первенец ибси урус мезличи шурбатали. Рурси акӀубхӀели, гӀяраб мезлизир дакӀибти уми хӀясибли ат ибарили Цаибат ибси. ХӀера, илдигъунти адамтани алкӀахъутира лер гьанна бусягӀятра. ГӀур цархӀил секӀалра тамашала уличила буриса, гьарил ула хасси тарих лебси саби. Иличила бури. ЦӀибац ибси дев. Хьунул адамла дев дебали тӀинтӀбиуси даргантачи. Амма илала тарих дебали тамашала саби. Ну, бурехӀе иличилара хабар гьалли биубси. Левси се ца хъубзара. Ил сунела хъумачи вашули, далцули хъуми яшавбирули калиули сай. Ца бархӀи ил ваци сунела хъура кайили, хъула дубличи пикриикӀули сай ил. Бамсри ахъили, сунела унцира гъайдарили, хъули чарирули сай. Хъулир сунела виштӀасилис раибси хьунулра лерли сари. ХӀера, ил лявкьниличи багьурли, итхӀели нушала гӀядат бируси сабри, гӀяхӀси хабар багьахъес или дуррухъуси унра хьунул. Ва МяхӀяммад, хӀу мубаракирулри, хӀу дудеш ветауллири. ХӀела рурси акӀубли сари. Баладая хӀушани, ил бала чула биштӀати лебтани. Сецад саби адамлис дудеш ветаэс, неш ветаэс, сецад талихӀ саби. Ил баркалла бурили, ил унра хьунуйзи, савгъатра хӀедбира ил бурили, заки хӀеризули сай. ЧевяхӀсилис баркалла багьахъули саби. Я ЧевяхӀси, кӀусе, баркалла биаб хӀед наб виштӀаси савгъат варнилис. ГӀур чебаили саби зак, зубарти лер лямцӀкадикӀули ва бара сагабиубси бацра леб. ИлхӀели рикӀуси унра хьунул: МяхӀяммад, сегъуна у бирхьида хӀела рурсилис? Гьайгьайра, ил чебаибхӀели бац, заки хӀеризурли, ил икӀули сай: ЦӀиси бац. ЦӀикан бац. ХӀера, цӀиси ибси саби ца лугъатлизиб, къаршибикили саби мурала лугъатлизиб. ХӀера, цӀиси ибси саби сагаси ибси. ГӀур къантӀкабирали, хӀера, ил бетаур саби, цӀи кали, си убкали, цӀи бац, сагаси бац. Угълуни. ГӀур бурахӀелли, нушала даргантала умазир къаршидиркули сари илкьяйда жинсалал уми дирхьутира. Амма ил анцӀбукь даимбиубли саби, дебали камли биалли. ХӀера, ишаб нуни гьаланчи бура, у бедлугахӀели пикридикӀес гӀягӀни сабили. ХӀера, ца анцӀбукь биубси бурисира даргала шимазиб. Серхурси, дебали МяхӀяммад бикӀуси адамли. Илис бикӀусири Марга или. ГӀур цабехӀти дукаркӀули иличира, ил дукарцӀи детахъахъес или, сунела урши акӀубхӀели, бихьили саби Марга ибси у. Пикридухъа, Марга ибси. БалхӀебикибси у саби. Амма бихьили саби, гӀур илкьяйда у бихьили, сунела акӀла кагъализи белкӀи саби. ГӀур ил у хӀебурис, яши хӀебурис, наб ил дудеш къаршиикиб наб. Сен айкӀулра хӀела Марга, хӀеркайрули? ГӀур хӀеркайрули сай икӀуси, амма у барсбарира. Сен се ахӀенну ил гӀямрузи балхӀебикили. ДукаркӀар гъамти, зиланти, дурхӀни. Ил багьандан нуша пикридикӀес гӀягӀниси у бирхьухӀели, ца ит гӀядатла масхарала секӀал ахӀен или. Гьанна нушала дарган мезлизир гӀерасибти умачила. Даргантанира цархӀилти миллатунала халкьла хӀясибли Дагъиста дахъал уми гӀерисуси. Илди сари гӀярабла. Сен илди дакӀибти? Ил, гьайгьай, мезличил бархбасунси саби. Динничил бархбасунси саби. ХӀера, бусурман биубхӀели дарганти, хӀера, мезла цархӀилти дугьбачил дарх хасти умира гӀерисути сари. Ишаб бурес гӀягӀнибиркур, нушала уми имцӀалин ихди Аллагьла сипатуни тяхӀярли пайдаласи. Аллагь ибси у адамлис бедес асубируси ахӀен декӀарли. Цалра адамлис. Амма Аллагь ибси хӀера ил дев цархӀилти умази пайдалабарес дируси. ГӀябдуллагь, Каримуллагь, Валигуллагь, Набигуллагь ва цархӀилтира. Иха пайдалабарес бируси саби. Масала, ГӀябдулла ибси у декӀар-декӀарти журабази бузахъули. ЦабехӀтани ГӀябдуллагь, ГӀябдулла, ГӀябдул ибси бузахъуси. Их Уллагь, Улла, Ул, Аллагь ибси саби. Ихъяда къантӀ кабарили бетарули саби. ГӀябд ибси, лагъ ибси саби. Лагъ ибси ит гӀядатла девлизиб ахӀенну, Аллагьлис суждаличи кайзурси, Аллагь лагъ ибси саби. Аллагьличи вирхуси, Аллагьлис сунела гӀямру дедлугуси. Илис бикӀуси саби ГӀябдуллагь или. Ва цархӀилти умира. Аллагьла саби цаихъ ула дурад лерти саби 99 у сипат. Имена, сифаты бикӀули саби. Ил нушала даргантазибра хӀера, илди дузахъули саби. ХӀера, бурасхӀелли ХӀялим. ХӀялим ил малхӀямси. РяхӀим уркӀецӀи чевси ва дахъал цархӀилтир. ХӀера, илди имцӀали пикридухъудали, алавчарти нушала адамтачи, хӀушала юлдашуни-танишачи, даргантачи илдигъунти дузахъули сари. ГӀур хьунул адамтала умира. Илра тамашала секӀал саби. ГӀяраб мезлизирад гӀерасибти мурул адамтала умачи -ат яра -ят имцӀабарили дирхьулсири уми. Рашид, Рашидат. Карим, Каримат ва дахъал цархӀилтира. ХӀера, илдигъунти сари. ГӀур гьалаб уми дирхьутири, хӀера, жумягӀла бурхӀнала уми. Нушала даргантала къаршидиркули сари. ХӀера, Хамис, четверг ибсилизи бузахъули саби. ЖумягӀ ибси къаршибиркули саби. Амма тамашала секӀал, ЖумягӀ ибси у нушала даргантала бузахъули саби ил хьунул адамтасра. Ца ишгъуна анцӀбукь. Ну их гӀилму-ахтардила педагогикала институтлизив узухӀели, ца гъамиуб юлдаш ЦӀахурла, ЦӀахур миллатла. Танишдиубли гъайкадикӀухӀели, илини буриб сунела у Жума или. Жума, Жума. Тамашаиубра ну. Ил левли жагьси адам гьими каскар хӀебира, арякьунхӀели дила юлдашизи хьарбира. Гьалли-малли бикӀури, гӀе, кӀулси, нушачиб ил мурул адамтас у бирхьули сай. Илдигъунти анцӀбукьунира къаршидиркули сай. Бузрала уми: ШягӀбан, Ражаб, Разбан, гӀярабла уми. Ца тамашала секӀал ишгъуна даргантазиб лебси. ХӀера, гӀяраб мезлизирад гӀерасибти уми дарган дирути анцӀбукьунира къаршидиркули сари. Мисаллис бурехӀедили, иш хӀера, иш дурхъаси баз хӀера Рамадан саби. Иличи нуни хӀуша лерилра мубаракра дирулра. ГӀур ЧевяхӀсини хӀушаб уркӀилизир лерти пикруми детерхахъаб. ХӀера, Рамадан ибси, Рамазанра бузахъули саби. Нушала даргантани Рамазанра бузахъули саби, Рабазанра бузахъули саби, Рабаданра бузахъули саби. ГӀур ну пикрикӀули калун сен сабил? ГӀур цархӀил секӀал, Идбагла у МяхӀяммадра даргантаницун саби БяхӀяммад или бузахъуси. Сен сабил ну пикрухъун ил, хӀялумцӀурра. Мезлизир лерти сари кьанунти, законти, ца ит кьяйда уруси ахӀен даргантала. Пикридухъана. Рамадан, Рабадан. М Б-личи шурбулхъули саби. МяхӀяммад, БяхӀяммад. М Б-личи шурбулхъули саби. Цацуну ил. Эгер цацун биалли, мезлизибси ил кьанун, закон бирар. ЦархӀилтира къаршидиркуса. Лагьман, лагьбан. ХӀера, илдигъунти шардулхъули сари. ГӀур нушани иша бурехӀе, персияла умира къаршидиркули сари, илцад дахъал хӀедири. Илдира бархбас культурала, тарихла лебси саби. Мирза, гьарил персияла бакӀибси саби. Игит, персияла у саби, мурул адамтала бузахъуси. Булат, гьара илра шандан ибси саби. Ну, ца камси имцӀали къаршидиркули сари турканала мезаназир дакӀибти умира. Туркла ибхӀели саби Турцияла ахӀенну, гьала нушала бархбас лебси сабти даргантачил мякьлабти къумукълантала, гӀур удибяхӀ арукьалли азербайжантала, илдачил бархбасуни лерли, илди бузес арбашули илхӀели, гьар илгъуна асар бирули саби. Гьар Арслан, мурул адамла у, Ханум, хьунул адамла у ва цархӀилтара. Сагаси манзилли бетаур тарихли нушачир урусла дугьби дашни. Селичил бархбасунси? Гьайгьайра, Дагъистан Гӏярасайлизи, Россиялизи каберхурли гӀергъи, бархбасуни имцӀадиубли гӀергъи, ил леб. Литературала игитунала произведениебала уми гӀердиркути анцӀбукьуни лер. Нуни чедибра буриливан, хӀера, нушала адамти Дагъиста, ил тяхӀяр даргантира арбашутири дура бузес, дургъбази, гӀур гӀярмиялизи бучӀес, илдала уми диркути лер. Илдигъунти анцӀбукьуни сецад-дигара нушани дурес дирехӀе. Яра нушачи, яра 50-60-ибти дусмази бахъал урусуни, урусла учительти бакӀибти сабри нушала Дагъистайзи, ил тяхӀярли даргазира. ХӀера, илди арбякьи гӀергъира, илдала уми дирхьули калунти сари. ХӀера, нушала шилизибра кӀел хьунул адам бузули калун, Нина Тимофеевна, Людмила Ивановна, хӀера, илди чула биштӀатас цабехӀтала дихьиб даргантала уми, цабехӀтала урусла. ХӀера, Володя, Владимир ибси бихьиб лебси илгъуна у. Халакабхӏели илини Валигуллагьличи шурбатун. Ил хӀера дебали чекайзурси бусурман динничи адам сайли. ГӀур дебали тамашала ца секӀал. Ну дила хӀялумцӀлаби дирес, ца кьяйда иша кайили кабинетлизи, университетлизи дирес ахӀенну, дахъал даргала шимази вашуси сайри. Губданила шилизи ну вякьунра. Дебали тамашала секӀал. Итад 6,000-7 азир у лерри, нуни лерилра хӀердирулра. Дебали камли сарри цархӀилти уми. Урусла дакӀибти. Сен биубхӀели чумал дев даргес, ца баргира, сунечил варх дургъбазив калунси адамла у бедили, ца чучи учительница рузули калунси. ХӀера, иличил нуни цархӀил секӀал хӀисаббара. ЦархӀилти дугьбира ил лугъатлизи Губданила камли дашулри. СенахӀенну илди саби цархӀилтачил бархбас камли барили, чула тарихличи, чула мезличи, гӀядатуначи дебали чекабизурти сабри илди. Илгъуна якьинбирули саби цархӀилти нушала даргантала кьаманазибад. ГӀярбукӀла илгъуна къаршибиркуси, Къадалла къаршибиркули саби. ГӀур дебали тамашала секӀалра ишаб нуни бурес вирус хӀушаб. Фамилияби даргантала умудиубли тяхӀли дашни. БурахӀелли, ил тамашала анцӀбукь саби. Хасли Совет хӀукуматла замана илди дакӀурдулхъулсира. Машгьурси адам виаллири, ил игит, политикала яра пачалихъла илгъуна хӀяракатчи виалли биркуси. Масала, машгьурси лётчик левсири Чкалов или. ХӀера, илала у бихили сай фамилия у тяхӀялли. Мисаллис, Амаров Чкалов. ХӀера, илгъуна МикӀхӀела шилизиб леб бузахъуси. Амма Чкалов ирес даргантас къиянси саби. СенахӀенну нушала мезлизиб ишгъуна лебси саби. Девла бехӀбихьудлизир кӀел яра имцӀати кьяпӀти тӀамри дирути ахӀен. ХӀера, Тамара Ибрагьимовна лехӀлизуса, Шабан Абукарович, стечение двух и более согласных в начале слова не встречается. Ил бандан ил дев нушала даргантала бикӀутири Чика. Чикали микӀхӀенти иличи билзутири Чикала. Амаров Чика или. Къаршидикиб Ворошилов, Сталин, Киров. ХӀера, илдигъунтира даим дирули сари. БурахӀелли, нушала даргантацун гъайдикӀухӀели, цархӀилти миллатунала тяп нушалагъуна аги саби. ХӀера, дахъал лер гӀярабла, турканала, персанала, урусла лер. ГӀур хаслира нушани бурес дирехӀе, ишхӀелла манзиллизир дебали тамашала уми дашулси. Илди пикрибирутири лер. ХӀера, гьалар гӀярабла бузрала уми пайдаладирули диалдахӀели нушани, цархӀил дагъистанлантали къаршибиркули саби, хӀера, лезгибала ноябрь, октябрь, февраль, хӀера, илдигъунти лерли. Дебали тамашала уми дирхьули сари гьанна бусягӀятра. Жал бикӀули саби. Хаслира ишар къаршидиркуси даргантала, масала, Милана, Карина, Камила ва цархӀилти. Ил анцӀбукь даимбиули саби. ХӀера, иша нушала чи иша хӀердикӀутачи, дакӀибтачи гӀурра дугьилсила. Гьайгьайра, гьарилла ихтияр саби вегӀла виштӀасилис у бихьес. Амма хӀуша пикридухъес гӀягӀниси у бирхьухӀели, у виштӀасила лерилра гӀямрулизиб аркьуси секӀал саби. Ил уличил хӀерируси сай. Палтар барсбарес вирар, хӀева, костюм, дабри дарсдируси. Амма у ил барсбарес дебали гьамадси секӀал ахӀен. Ил багьандан хӀуша пикридулхъаная у бедлугахӀели. Ца ит кьяйда биркуси ахӀенну, ил лерилра гӀямрулизиб кавлуси саби. ЦархӀил секӀалра. Ишаб уми лукӀниличила. Гьанна ну мезлизи уси адам сайлин. Ишаб хӀербикӀути, нуни чебиулра, учительти леб дарган мезла бахъал, нушала лерилра даргала районтазиб. ГӀур шагьуртазибад леб, МяхӀячкъала леб, Каспийск леб, Избербаш леб, Дахадаевла районна Сергокъалала, Ахъушала, Лавашала, хӀера илди чебиулра ишаб учительти леб. Баркалла беб хӀушаб дакӀни. Ученикуначил кабиили, ишгъуна секӀалра леб, набзи буриб, иштани лебталала телефонти агалли, яра ил бузхӀебузули, Zoom платформаличиб, гьара иша нушани чебиули, 9-9, 10-10 ученикуни сабукибти учительти. Чула мякьла кабатурли, илкьяйда барили саби. Илра учительтала гӀяхӀси секӀал саби, хӀуша учидикили ишаб ихтилат барибхӀели, кӀинайс ил даимбирай нушала ихтилат. Балулра, гьал-гьар шилизибра агара биъни нушала илди телефонтира дузули ахӀен биалра, ил гӀяхӀси барилра хӀушани илгъуна. ХӀушала мякьлаб ученикуни кабатницла. Гьанна ишар учительталира суалти лугули дирар, газетабазира лугули дирар, учидяхъ уми лукӀниличила. Гьанна жагали лехӀбизира. ГӀурра бурули, бегӀтала ихтияр саби у бедес. Амма лукӀниличила. ИшбархӀила нушала лукӀнила кьяйдурти хӀясибли, бурехӀе гӀергъутас, орфографияла нормаби хӀясибли, кӀел яра имцӀати бутӀализирад цаладикибти учидяхъ уми дарх лукӀути сари. Масала, МяхӀяммад-ХӀяжи, МяхӀяммад-СягӀид, Кьурбан-ХӀяжи. Амма хьарбиули бирар набзи. ЦацахӀели лукӀули бирар ил дефисличил, декӀарли. Бурулра ишаб. Бурули сай, масала, илгъуна МяхӀяммад-СягӀид Мусаевич Мусаев, нушала машгьурси гӀялим, филологияла доктор, профессор, гьанна бусягӀят хъулив сай, зягӀипли сай. ХӀера бикӀули саби, сен гьатӀи илкьяйда биалли, ил жузла авторра виалли, сен МяхӀяммад-СягӀид ибси дефисличил лукӀусили, биштӀаси тӀокӀ кабатурли. Иличил ихтилат бетур сай МяхӀяммад Мусаевич. Ишгъуна буриб. Гьай-гьай, балулра илди кьяйдурти диъни. Орфографла кьяйдурти илди бекӀдешлиур дарибти сарри. Кадра кадахъибтири газетабазира, жузазира, орфографла суаллизи. Амма сунела паспортлизи белкӀунси МяхӀяммад-СягӀид. Ил гӀядатли бетаурли саби, ил гӀядатли тяхӀярли аркьули саби. Ил сега. КайсехӀе нушала Дагъиста халкьла писатель, цаибил писатель сайри ил Дагъиста халкьла бедибси ГӀяхӀмадхан Абубакар. ХӀера, илалара Абубакар лукӀули саби дефисличил. Ил гӀядатли бетаурли саби. Илгъуна анцӀбукь биалли, декӀарси саби. Ца бархӀи набчи дугьаизур Лавашала районна Къуппала шилизивси вахъла учитель, фольклорист ГӀиса ГӀямаров. Илини хӀядурбирули саби даргала машгьурси поэт, 52 дуслизив, хӀера, назмурти делкӀунси, тулкиби делкӀунси къуппакан Зиявдин Кьадиличила. Муса икӀар, секьяйда нуни белкӀиша? ДекӀар-декӀарти гӀялимтани ил лукӀули саби. ЦабехӀтали Зиявдин Кьади цахӀнаб белкӀи саби, цабехӀтани Зиявдин Кьади декӀали, цабехӀтани дефисличи. ХӀера, ил бахъли итхӀели белкӀунси сабри. ХӀера, декӀалли, хӀера, маслигӀят барра, нушала гӀилмула литературализи, художественный литературализи бузахъуси тяхӀярли калахъес ва белкӀесра. ХӀера, илдигъунти сари нушала даргантала гӀядатуни, хасдешуни даргантала уми. Илдачил нуша гӀурра гъайдикӀес дирехӀе, амма ишаб нушани университетли бируси хӀянчиличилара бурес дигулра. Ца ит кьяйда иш лекция белчӀунси мурад ахӀен, нуша студентуначилра дузулра ил шягӀир. ХӀера, ил баягъи тема школализибра руркъуси саби. Школализиб руркъуси, лерилра классуназиб учительти къаршибиркули саби умачил. Ца ишгъуна секӀалра, ну школализив узухӀели, нешала урга даражала школализиб ишгъуна анцӀбукьра биубсири, уличил бархбасунси. Ца дебали вайта вируси дурхӀя леври. Гьачам бурра, гӀяхӀил бурра, маймай варира, ил гьачам лехӀихъули ахӀен. ГӀур сенрил илала у акӀубси бархӀи биъни багьурли, гьанна нуни хӀядурбарра кроссворд. Доскаличи делкӀи, ил барили кроссворд, лукӀули хадули дурхӀнази, ил тяхӀяр учительтани бузахъули саби. ГӀур ахир-ахир ила байлизи бакӀиб ил уршила у, Руслан ибси. Ученикуни вагь, вагь, вагь бикӀур, иша Руслан белкӀи саби или. ХӀебургар икӀулра, саби бикӀулра. ГӀур ил Руслан сайра тамашиуб, хӀебиалли икӀулра иш бархӀи Руслан акӀубси бархӀи саби. Илис нуни хӀядурбарили даргала поэт Рашид Рашидовла жузра лебри. Илра бедира, Руслан ибси уличирра бурира. ГӀур илала гӀергъи ца камси варскайуб ил нушала Русланра. ГӀур умачила бурахӀели, нушала университетлизиб лаборатория лебси саби. Гьанна ишаб жузи чебиахъа. Так, сейчас поможете вы мне презентацию открыть? Результаты запущены. Вот это, да? Да, вот. Меня видно, да? Да, да, видно. ХӀурматла гьалмагъуни, гьара нушала университетла гӀилмула советла хӀукму хӀясибли, 2009-ибил дуслизиб акӀахъуси сабри гӀилму ахтардила лаборатория. ГӀур Дагъиста хасти умили, научно-исследовательская лаборатория «Дагестанская ономастика». Гьара илис бекӀдеш дирулра нуни, гьара илала хӀянчиличила бурес дигула, сенахӀенну ил нушала бархбасунси саби баягъи иш темаличил. Гьара ил нушала лаборатория гьалабяхӀ арбукьахъес, бузес, тянишиэс багьандан, ну цархӀилти улкназира вякьунси сайри, илаб секьяйда сабил ил аги багьес багьандан. СенахӀенну адам ца сайцун узули гьалавяхӀ вашес хӀейрар. Ил багьандан нуша дякьунти сарри Россиялизир дузути гӀилму ахтардила институтунази, вузанази ва дахъал университетунази багьес илаб сегъуна аги сабил. ХӀера иш, ну 2008-ибил дуслизив лебил халкьанала гӀилмула конференциячи вякьунхӀели къаршикибсири илав машгьурси, хасти уми руркъан ономатолог, профессор Карл-Хайнц Хенгст. Иличил гьунибаънира барибсири, дахъал секӀалра дуриб, насихӀятунира дуриб, иличил бархбасра лебси сабри. Гьалал-гьалал. Ил дунъяличиб машгьурсигъуна ономастикала, ономастическая школа бикӀар, лебси саби, хӀера, Германиялизиб. Дебали машгьурси саби Грузиялизиб ил шайибси гӀилму. Ца секӀал бурес виру, Грузия ибси девличила 300 пикри лер. Илра топоним саби, ил акӀниличила 300 пикри лерти сари. ХӀера, илаб, ну, Тбилиси университетлизиб илаб ономастическая лаборатория или лебси сабри. Ну ила вякьунсири 2008-ибил дуслизиб. ХӀера, ишав ихдала чула академияла президент, гӀилмуртала академияла Гамkrелидзе сай. Илар набчил къарширикибсири, гьанна ил агара, бунагь-хатӀа сунела уркадуцаб, алжанала агьлули итаб, машгьурси даргана адам, гӀярбукӀан, Грузияла халкьла художник Манаба МяхӀяммадовна. Тамашала секӀал саби ил, нушали нушала ВатӀан пикрихӀебирулра, гъамдеш пикрихӀедирулра, цацахӀели ишар лерхӀели, цалица агара. Ил хьунул адам, илхӀели, итхӀели 80 дус рирулри. РакӀибсири рикӀар иш конференцияличи нушала дарган адамла доклад лебли или. ХӀера, ил ракӀиб, лехӀризур. ГӀур илини ну сунечи урукибсири. Ишаб буриб ца секӀалра, Муса, рикӀар, игъбарла вегӀси адам сай акӀубси мерличив халара кайили, ила хӀярихьес игъбар баибси. Нушаб, рикӀар, илгъуна кьадар хӀебиуб, иша кулакдарили дураибти сара, иша халакадаибти сарра, амма хӀера илав набзи чебаахъи библиотека, Грузияла университетлис пешкешбарибси сунела узи, машгьурси гӀялим, филологияла гӀилмуртала доктор, профессор Александр Омарович Магометов. Илини гӀярбукӀла лугъатличила «Кубачинский язык» или жуз белкӀунсири, гӀур мемухӀела лугъатличила жуз белкӀунсири, «Мегебский диалект даргинского языка». Дебали тамашала кьисматла адам сайри ил. Иличила хӀера иша хӀербикӀути ученикунас, учительтас багьес гӀягӀниси саби. ГӀур беткахъибси жуз Пётр Карлович Услалли, табасарантала, илра сагали барили, балкьаахъурли, ит лебсиличи имцӀадарили, ил дураибси сабри Александр Омарович Магометовли. ХӀера, ца ишаб ца секӀалра, нушала дахъал жалти дирар, мез саби, декӀарси лугъат саби. ХӀера, Александр Омарович Магометовли белкӀи саби жузлизира, ил гӀярбукӀла, кубачилара ил лугъат саби дарган мезла. Илкьяйда мемухӀелара. Ишаб цабехӀтани ученикуни багьес хӀебалули биэс асубирар, Гъунибла районнизиб лебси саби Мегеб бикӀуси ши. Алавчила кӀарахъантала ши мисра. Илаб мемухӀела ши леб. Дарганти мемухӀе бикӀар, мухӀел. кӀарахъанти. Ил 1896 дуслизиб мерлабиубти саби илаб. Школази дучӀуси кӀарахъала мез, хъулиб гъайбикӀуси дарга мез. Пикридухъун, 600 дус илаб саби, амма мез хъумкартурли ахӀен. Ил гӀибрат ахӀенну нуша цархӀилти даргантас, шагьарлизи асфальтличи кадаили, нушала мез хъумкартутас. ГӀур Украинализира ну вякьунсири 2008-ибил дуслизив. ХӀера итаб, эгер нушала Германиялизиб, Грузиялизиб, хаслира пикри бяхӀчули биалли, топонимтачи, мер-мусала умачи, илди гӀилмулашал дархьниличи, ишаб Украинала хасси школа леб, литературная ономастика или. Илаб литературализир къаршидиркути уми руркъули сари. ГӀур илаб хаслира гӀяхӀси хӀянчи бирули саби, илдала хасси школа леб, илар нуни чуйнал бутӀакьяндеш дарибтири. Гьаннара нушала их лабораторияли бархбас илдачил кабилзули саби. ГӀур нушала Россиялизиб цали цаси ил лебси саби центр, урус мезла Центр изучения региональной ономастики Северного Кавказа или, ара Северный Кавказла хасти уми руркъуси, илаб лебил дунъяла конференцияби дирутиси 2 дусла гьачам, гьар дус, гьар ил бируси замана нура вашуси сайри, хӀера иша карили Роза Юсуповна Митокова, их акӀахъубси гьаларра рашуси профессор сари. ГӀур Горбаневский Михаил Викторович, машгьурси гӀялим сай, хӀера иша гильдия лингвистов, экспертов или Москвализиб леб. Ишаб цархӀилти мераначибад бакӀибти. ХӀера ишаб леб бакӀили, хӀера иш Чехиялизир ракӀибси лер аспирантка. ХӀера иш сари Китайлизирад ракӀибси. ХӀера илдани, хӀера ишини лукӀулри, Китайлизи ракӀибсини, къампетуначила, къампетуна умачила диссертация, илгъунара лебси саби. ХӀера иш Адыгеяла пачалихъла университетлизиб саби ил нушала конференция бетурхуси. Москвализиб лебси саби бузули хасси комиссия, урусла географияла жамигӀятла, Русский географическое обществола топонимическая комиссия. ХӀера илара ну гьачам живарибси сайри илав лекция барахъес. ХӀера нушала илгъуна барибси топонимия Центрального Дагестана или, илдас тамашала саби ца нушала даргалацун ахӀни, арагӀебли Дагъистара. Илав сягӀят байхъа доклад барибси сабри. Ил наб дебали кумеклабиуб, сенахӀенну дахъал суалтира хьардаибти сарри. Илала дурабад цархӀилти масъулти хӀердара. Александра Васильевна Суперевская или, хӀера иш нушала Россиялизив, илкьяйда арагӀебли лебил дунъяличир машгьурси специалист сай ономастикала, хӀера илис нушала Дагъиста савгъатра бедлугулра, гӀур илайчилра нушала бархбас лебси сабри. ХӀера иш Парижлизив 2017-ибил дуслизив, илавра лебил халкьанала конференция лебси сабри. Илавра ну гъайухъунсири, хӀера, баягъи масъулти хӀясибли 2017-ибил дуслизив. Ну, гьайгьайра, гьар дус ну вашуси сайра даргала шимази, 321 даргала ши лерти сари, ила вашулра ну. ХӀера, ишаб хӀушани чебиул Агъулла районна Чирагъ ши саби. Ил дирули сен-сен, гьанна чизибад биалра бакьибси ил декӀарси хъула ва вакьи чедали ил барни декӀарси хъула. ХӀера ишди дубурти чедиулра нушани, илдала уми, адамтала уми лукӀулра. ХӀера ишаб ца анцӀбукь ишди букӀуни саби. Хаслира ишаб студентунас нуни маслигӀят бирули вирус, ила дубуртази хӀуша дякьунхӀели хӀисаббиреная, мер-мусала уми лукӀухӀели, имцӀали къаршидиркеная букӀуначи. Илдани дала мер-мусала уми. Ишар нуша дуриб ца халаси дубура лебри. Пикридухъеная хӀуша, 26-ибил июль саби. Завершаем, да? ХӀера, тамандара бикӀули саби. Гьаланачи ишдала урехи лебри, ца сягӀят гъайикӀес вирару или. Вирули ули сай. Илдани нушаб хӀера Нурулдаг бикӀуси дубура лебри, илала у шилизи балули. Ишди букӀунани буриб, пяхӀ къатте ба, тяхӀуси къатте или. ГӀур нуша дуцӀрум дашути сарра хӀера диалектологическая практикаличи, топонимическая экспедицияличи. ХӀера нуша аркьулра ишди 2017-ибил дуслизи, хӀера илди студентуначил дарх. ХӀера иш машгьурси МемахӀела шилизи, илара букибти сабри нушани студентуни. Авал игит лебси ши саби, кӀел Герой Советского Союза, кӀел Герой Советского Труда. Машгьурси МяхӀяммад ХӀяжиевра ил шилизивад сай. ХӀера МемахӀела ши. ХӀера иша нуша ардякьунра Къуппа, Лавашала район, ЦӀулхъула шилизи. ХӀера иша кайили лев машгьурси фольклорист, нушала поэт, писатель ГӀиса ГӀямаров. ХӀера ишди нуша, хӀера Губденна икӀа аркьули илар сарра. КъантӀли бурили, нушани илгъуна хӀянчи даимбирулра. Сейчас это выключи, если вопросы будут. Да, здесь реплики. Это выключите. Сейчас включим чат. Ага. Чат открыт, можно писать вопросы. Вопросы могут прямо задавать? Да, вот здесь в чат они могут писать. А так не могут, да? Так, если вы кому-то микрофон включите, они в чате могут написать. ХӀер дикӀни хӀушала суал леб биалли, хӀера ихаб чатлизи белкӀес дируда. Яра хьарбиуси биалли, гӀур нушани тӀамалабаха илкьяйда бирехӀе. То есть, если кто хочет вопросы задать, можете в чат написать или на номер телефона. Иткьяйда гъайдикӀули диадалли, гъайдикӀесра нушала улкахӀе тӀама. ХӀушала пикруми, нушала бетаурси ихтилатличила секӀал иха делкӀеная. Лебу чила биалра буреси? Някъ ахъбуцес дирудая, хӀушала пикри леб биалли, тӀамалаб аха. Вот она хочет. Ага. Есть вопрос, да? Не, номер телефона можете продиктовать, написать можно. А, у них есть. Хорошо. А ещё вот здесь включить, да? Да, да. Ну? Да, нажимайте. Что-то не включается. Ари? Да. Суал леб гьала? Redmi. Сейчас найти надо. Redmi, вот. Вот, включить звук, да. Давай другой включи. Мы вас слышим. Хьарбаа суал хӀела. Бикьулри хӀуни? Бикьулри хӀуни? Бикьули ахӀенри? Дикьулра, дикьулра. ХӀела суал лебу хьарбаэси? Баркалла, Муса Расулович, хӀед ишгъуна конференция дураберкӀнилис. Дахъал секӀал хӀедалути дагьулра нуни ишбархӀи. Гьачам гьатӀи ишгъуна конференция беркӀес бетаруси биалли гӀяхӀсири ил секӀал. Нуша секӀал ахъбурцулра, разидира хӀечи, хӀела Муса Расулович. Азир баркалла хӀед. ХӀушала пикруми делкӀана иха, чатлизи делкӀана, илгъуна пикруми илкьяйда хӀушаб дигулра или делкӀаная. Дила ца суал лебри, иш дила рузила уршира лев, Жанай бикӀуси дурхӀя. Хала дудешла у саби бикӀар абихьибси. Жанай бикӀуси. Ну, ихала нуни балули ахӀенра, сен Жанай бикӀусирил ил секӀал хӀебалутра нуни. СекӀал бурес бура. Жанай ибси ил хӀера мурул адамла у саби, ил къаршибиркур саби Даргазибра. ХӀера нушала шилизиб, Мешала шилизиб Жанайла гӀиниз леб. ХӀера, ил гьалли-малли иличил баянбариб, илгъуна нушала адам бусягӀят агара, хӀела се ши саби? Нушала ши Трисанчи саби, а их Вихърила ши саби. ХӀера, Жан ибсилизибад ай аргъира. ХӀера, ай имцӀабарили жаннизибад бетаурси, жан, рухӀ, жизнь ибси, хӀера, ихизибад бетаурси саби. ХӀера, и словарьлизибра ил чебетаахъили белкӀи леб илгъуна. Жан, хӀера, жан, хӀуни далули се сари жан? Да, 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 далулра. Далулра, хӀера, ай имцӀабарибси саби. Жанай, Кьурбанай. ХӀера, ай их имцӀабируси анцӀбукьуни лер. ГӀур чис хьарбаэс дигули? Баркалла. Аралра таби. ГӀур чила суал? А вот сюда включи. Вот это. Так, кто хотел? Вот это. Так, сейчас мы включим микрофон. Так. Вопросы? Суал лебгу. А, бура. А, бура, бура. Набзири, Муса Расулович. А, разилла. А, хӀязи са. Баркалла гӀяхӀси конференциялис. Левилсалра арадеш булгулра, гьанна вайси замана. Гьанна набра ишгъуна ца секӀал имцӀабарес дигулра. ХӀера, гьанна уми лугухӀели, Т хӀярп укайсули саби. Илди бикӀули саби, гьанна имцӀа нушала даргантани имцӀабарибси бикӀули саби, ил Т хӀярп. ГӀяйшат ибхӀели ГӀяйша, ПатӀимат ибхӀели ПатӀима, Насибат ибхӀели Насиба, Хадижат Хадижа. Гьанна илгъуна сагаси анцӀбукь саби. Гьанна лебилра дурхӀнас Т хӀярп укасили лугули сари илдигъунти хьунул адамтала особенно уми. Ну, ил кьяйда гьанна хала нешла у лугули саби, дила нешла рузила Аминат саби. Илала внучкас Амина. Ну, ил хала неш рикӀули саби, дила у ахӀен. А илди бикӀули саби дурхӀни, ил Амина саби законна, гьалли-марси Амина биэс гӀягӀни саби бикӀули саби илди. Илди бикӀули саби гӀярабла лерилра касибти уми сари, нушани бикӀули саби дарганти уми детаахъес бандан, нушала детаахъес бандан, Т имцӀабарибси саби. Илгъуна саби бикӀули саби илдала тарих. Т имцӀабарили гибти сари илди. ХӀушаб далкӀли гили сари бикӀули саби илди даргантас. Ну, хӀушаб гибти илди Аминат валкӀли гили саби бикӀули саби. Амина ил гис гӀягӀнисири ил у. Гьаннала жагьтани илгъуна секӀал нушази бурули саби. Суал ил сен илкьяйда бетаурси? Илгъуна. Баркалла, баркалла ил суайс, дебали тамашала мурхьси суал саби. Ишгъуна секӀал лебси саби. Эгер бегӀтани чула хала бегӀтала узи-уршила у бирхьули биалли, ил илала хӀурматлис бирхьули саби. Ил багьандан ил лебси тяхӀярли бикес гӀягӀниси дила пикри хӀясибли. ПатӀимат биалли, хала неш ПатӀимат илкьяйда бируса. Амма гъайдикӀахӀели мезлашал, ил гӀяраб мезлизибад гӀебасибси саби. Итар ирнилизир хӀера Т ит бархьсибил бузахъули ахӀен. ПатӀимат, ГӀяйшат, Камримат, Рабият ибти дузахъули ахӀенну. Нушала гьалар белкӀличир имцӀали гӀерсути сари дугьби, гӀяраб мезлизир илкьяйда умира, итаб илгъуна Т къаршибиркули ахӀен гъайлизиб, мухӀлила гъайлизиб. Ил багьандан гӀярабла у бирхьули биалли, масала, хӀера Идбагла нешла или, Идбагла хьунул или, цархӀил ил декӀарси къуллукъ. Масала, ПатӀимат ибси бирхьули ахӀен, Фатима. ХӀер тяп ил тяхӀярли лукӀули саби. Амма хӀела хала нешла бирхьули биалли, масала, дила хала нешла биалли, нуни ПатӀимат или биркас. Илгъуна. Ил декӀардарес гӀягӀниси. Ца гӀяраб мезлизибад у гӀебасибси у, кӀиибил ил адамла хӀурматлис бедлугни. Илкьяйда балтули ахӀен илдани. Ну, илдани ил чилилра къадагъабируси ахӀен, вегӀла адамтас. Я не могу запретить. Баркалла. ГӀяхӀси хӀебиалли. ХӀебиалли, гьанна нушала замана баили сабну, ишди ташмишбикӀули нушала дарган мезличила гъайикӀес вирар ца сягӀят или, чебиулраван, хатӀа цархӀил имцӀабиру. Баркалла биаб хӀушаб халаси иша дакӀес, халаси биаб баркалла нушала филологла гӀилмуртала доктор, профессор, филологла факультета декан Шабан Абукаевич Мазанаевлис халаси баркалла лебил учительтала шайзиб ученикунала, нушала университет ректор Муртаза Хултаевич Рабадановлис, учительтас лебталалра уми гьандушес хӀейрус, лебтасалра баркалла, ученикунас, студентунас. ГӀур дила пикри хӀясибли, нушала даргандеш, адамдеш, тарих калахъес багьандан, ил секӀайчила пикри бяхӀчи эс гӀягӀнили саби. Баркалла биаб лебтасалра, арал датаба. Ну, можно сказать, если желание есть, ещё один урок, другой день назначить. Ну, хотя. Тогда надо будет назначить, мы анонсируем и ещё один урок проведёте. Не один, а много уроков. ХӀушала тилади гӀурра илгъуна барес или, иштани бирехӀе бикӀули саби илди. Ну, к сожалению, сейчас время. ИшбархӀи гьанна замана агара, гӀур нушала иш гъамси юлдаш къумукъланна вирар, Агаргъиб СултӀанмурадла, ил багьандан баркалла хӀушаб, арал датаба.